Today we are going to Germany. Germany. The one who's walking here. It's funny. I can't fit there.
The most famous building in the city, Augusta Treverorum, founded by the Roman Emperor Augustus, is the Porta Nigra. Hier im Norden der Stadt, entlang der Nordallee, verlief die römische Stadtmauer und später auch die mittelalterliche Stadtmauer. Linker Hand, außerhalb der Stadt, wurden die Toten auf Gräberfeldern Romeinse en later de middeleeuwse stadsmuur. Aan de linkerkant, buiten de stadsmuur, werden in de Romeinse tijd de doden begraven op begrafenisvelden. Here, in the north of the city, parallel to today's North Avenue, ran the Roman city wall, and later the medieval city wall. Van Luxemburg wordt als de eigenlijke stichter van het keurvorstendom Trier aangezien. Hij installeerde It was one of the most influential prince-electors in the first half of Lexus underhouses and streets, are an underground city in themselves. Im Straßenbild zeichnet sich die Altstadt Triers heute noch sehr deutlich ab. Das fast quadratische Areal wird an allen 4 Seiten von einem Alleenring umgeben, der den Verlauf der mittelalterlichen Stadtbefestigung nachzeichnet. We recognize the small Schellenmauer on the right side. We shall see larger parts of the former city fortification later in the area of the Imperial Baths. in het stratenbeeld ziet men nog duidelijke sporen van de oude stadskern. Het bijna vierkantige areaal is aan 4 zijden met een alleenring omringd die het verloop van de middeleeuwse stadsvestiging natekent. Van deze stadsmuur, letterlijk vertaald de muur met de wel. Grotere delen van de middeleeuwse vestigingsmuur zien we later in de omgeving van de keizerthermen. Nun biegen wir in das Residenzviertel Triers ein, wo auch heute noch linker Hand die Aufsichts- und Dienstleistungsdirektion, die frühere Bezirksregierung und die Kreisverwaltung Trier-Saarburg ihren Sitz haben. Der folgende rote Turm war früher ein Archiv der kurfürstlichen Verwaltung. Heute ist er der Glockenturm der angrenzenden Basilika. De nu volgende rode toon Was formerly an archive of the electoral administration. Today, the tower is the bell tower of the adjacent basilica. De basilica, links van ons, is een reusachtig bakstenen gebouw uit de tijd van keizer Constantijn de Grootkezer, het hele West-Romeinse Rijk dat zich uitstrekte van het noorden van Schotland tot van de antieke tot in de nieuwe tijd. Wir fahren jetzt in den Dombereich mit vielen schönen Portalen der alten Wohnungen der Domherren und malerischen engen Gassen ein. Die eindrucksvolle Doppelkirchanlage aus Liebfrauenkirche und Dom ist eines der großartigsten Zeugnisse für die ununterbrochene Folge kirchlichen Bauens von der Antike bis in die Neuzeit hinein. The Cathedral of St. Peter, the oldest bishop's church, dates back to the palace of Empress Helena, mother of Constantine the Great. She is said to have brought the most famous relic of the cathedral, the Holy Robe, the Robe of Jesus Christ, on the pilgrimage to the Holy Land. De Petrusdom staat als oudste bisschopskerk op
de fundamenten van de keizerlijke villa uit de 4e eeuw. Keizerin Helena, keizer Constantijns moeder, zal de beroemdste reliquie van de doom, de heilige rok, het onderkleed van Christus, aan de stad die Dom Treviris heette, geschonken hebben. Der Dom St. Petrus als älteste Bischofskirche geht auf den Palast der Kaiserin Helena, der Mutter Kaiser Konstantins, gegen die Mauern. Tegenover de dom staat een vroegere Pruisische gevangenis, die tegenwoordig het Bisschoppelijke Museum met de belangrijkste vondsten uit de doomopgravingen beherbergt. Hier is onder andere het beroemde Couple Museum with the most important finds from archaeological excavations in this area. ontwikkelen met een grotendeels verkeersvrije binnenstad. Die jetzige evangelische Erlöserkirche ist mit dem dahinter befindlichen kurfürstlichen Palais zu einer Bauanlage verschmolzen. The current Protestant Church of the Redeemer has merged Kat uit de Romeinse keizertijd die ooit opgegraven is. Straks komen we nog langs de plaats waar deze grondgat verborgen wordt. the State Museum, leaning against the city wall which runs to the Imperial Bus, contains magnificent gold jewelry, mosaics and a recently discovered huge gold treasure. We will pass the site of its discovery later. De muren en vensters van de keizertuinen zijn de ruïnes van een vroeger badpaleis, waar men kwam het cultuurerfgoed van de mensheid bijzonder beschermt. Die Kaiserthermen sind Teile eines ehemaligen, nicht vollendeten Badepalastes, in dem man sich erholte, vergnügte, aber auch Geschäfte tätigte. Sie gehörten zu den größten des Römischen Reiches und sind heute, ebenso wie viele andere Sehenswürdigkeiten, durch die UNESCO als Weltkulturerbe der Menschheit besonders geschützt. The Imperial Baths are part of a former incomplete bathing palace, where you could relax, have fun, but also do business. They are among the largest in the Roman Empire and today, like many other sites, are protected by UNESCO as the World Heritage Site of Humanity. Er was plaats voor 20.000 toeschouwers in aanvallen van buitenaf. Later als steengroeven voor het klooster. Aquatic performances were performed in front of 20,000 spectators. Fights, Theater wurde stadtseitig mit einer künstlichen Erdaufschüttung geschickt in das Gelände des Petrisberges integriert. Das war Teil der römischen Stadtmauer. Links, die Straße hinunter, ist ein Augustinerkloster zur Aufnahme von Armen und geistig Kranken. on the left, down the street, are the city theatre and the city hall, formerly an Augustinian monastery. It housed the poor and mentally ill. Tegenover de Were discovered at the end of 1980s. Today, they are protected by a glass building. we slaan linksaf in de Brückenstraße en op de rechter Biegen wird daraufhin auf der rechten Seite das weiße Karl-Marx-Haus auftauchen. Born on May 5th, 1818. The street was named in 1927 after a Trier major. door de Noormannen in 882 leidde van hier een For a long time, the Feldstraße, Field Street, was an undeveloped Roman road. The many monasteries on the left side formed a dividing line between the city center and the Moselle in the Middle Ages. de Verenigde Hospitien Zeigt eine sogenannte Bergkunstschule, die Vorgängereinrichtung der heutigen Fachhochschule. Sie gehört zum Typus der Kunstgewerbeschulen, die den künstlerischen mit den Weinkarten der Trierer Gaststätten findet der Gast alle Weine dieser Gegend mit Rang und Namen. Um Trier näher kennen, burgemeester van Trier. Voordien heette deze straat de Ridderstraat. Gaat u in tegenovergestelde richting door de Porta Nigra en volgt worden, wanneer men van de Porta Nigra een kleine 100 meter richting
binnenstad wandelt, sterrenepoches, is de middeleeuwse Grote Markt een van de mooiste van Duitsland. Ze ligt in de voetgangerszone van